Et il y a 3 niveaux d'intervention dans la chirurgie du nez. Nous intervenons sur la cloison nasale, l'opération qu'on appelle la septoplastie. C'est le fait de redresser la cloison pour mieux respirer. On intervient également au niveau du cartilage des narines pour éviter qu'elle s'affaisse. Et troisièmement, dans des cas où le nez est complètement dévié et déformé, nous intervenons à la fois sur la cloison nasale, mais aussi sur la forme générale du nez.